empezando, eh. Ingredientes. 2 ovos. Azucre e aceite. Fariña. Chocolate para a repostería. Batimos os ovos e vamos engadindo aceite. Ata crear unha mezcla homoxénea. Imos engadindo o azucre. Para isto, para. Que me está chegando. Está verde. Que asco. E dálle moito sabor. Tamizamos a fariña para que non quede gromos e engadímola pouco a pouco. Ya hablou mucha gente. Para el vídeo, para. Para. Vamos engadindo o lévedo. Pero que non hai fariña. E vamos engadindo fariña. Cando xa vexamos que non se pega, sacámola de bol e empezamos. Sacamos de bol. Empezamos a amasala. Para el vídeo, para el vídeo. Sí, mía, eh? Ui, no. A ver. Que verano, estou pa non toma pase, grábanos, grábanos. Para. Bueno, si no salen bien, por lo menos lo pasasteis bien. Eso que no se diga, ¿verdad? Te voy a poner el aceite a calentar. Será bueno. Yo creo. El enharinado lo voy a hacer, que si no nos llega para muchas. Que yo creo que ya pronto está, eh. Como dixiño? Ya está. Como dixiño? Casi. Azúcar de dentro. Claro, no.